Sa presidente Todde at a relatare in s'àula de su Cussizu. Sa cunfirma est arribbada custu manzanu, a la dare su presidente de su Cussizu regionale, Piero Comandini. Una noba chi arribat a pustis de ses dies dae sa notìfica de su provedimentu de su Cullègiu de Garantzia Eletorale in sa Corte de Apellu de Casteddu, ue si pedit sa decadèntzia de sa presidente de sa Regione. A sa Todde li cuntestan sa rendicontatzione de sas ispesas eletorales. Galu non s'ischit cando sa presidente at a relatare in àula, in antis s'an a deper depositare sos ricursos, s'opositzione nat de esser pronta a ascurtare. In s'ìnteri s'isetat puru sa convocatzione ufficiale de sa Giunta de sas eletziones chi si diat deper riunire ufficialmente sa chida imbeniente. Si depent galu isòrbere sos nodos de sas prioridades de sos traballos de su Cussizu. Comandini escludet sa possibilidade de una finantziària tècnica, ma non s'ischit galu si sa prima manovra finantziària de custa legisladura s'at a discùtere prima de sa riforma de sa sanidade. An a cumintzare lunis sos esames a sos ordinzos eletrònicos de Luigi Gulisano, Marisa Dessì e de su fizu minore Claudio, ùnicu indagadu pro sa morte de sos genitores in custòdia cautelare dae su trinta 'e Nadale. Sos incuirentes an a cussiderare sos telèfonos e sos computer de s'òmine e fintzas sos repertos collios in s'apartamentu de Ruga Ghibli, in Casteddu. Intre sos elementos prus rechentes bi sun sas medichinas secuestradas in domo sua. Galu no ischin sos incuirentes si poden cunfirmare s'ipòtesi de unu abenenamentu. De importu s'impreu de su telèfono de Luigi Gulisano. Pro sos incuirentes diat pòdere èssere istadu Claudio a imbiare unu messàgiu dae cue su chimbe de Nadale, sa die a pustis de sa morte de sos genitores. Pròpiu su bator an bidu a Luigi pro s'ùrtima borta, su manzanu in bichinadu, mentras sos tabulados telefònicos cunfirman chi sas mutias si sun firmadas in cussas oras. Un'àteru puntu importante pro sas indàgines pertocat sas chircas in rete de Claudio e sa tràmuda de dinare. Sos incuirentes sun esaminande sos bonìficos fatos dae su contu de su babbu a cussu de su fizu pro bintimiza euro. Sa difesa est cuntestande su movente econòmicu, sutalineande chi Claudio, a dispetu de sos dèpidos pro sa tancada de su market, aiat zai fatu unu finantziamentu pro sanare sa situatzione econòmica. Sa difesa, chi est istudiende sos atos, est ideada a nominare unu dutore legale e unu tossicòlogo, consulentes de parte, pro analizare bene sos acertamentos zai fatos. L'an presentadu custu manzanu su bilànciu de s'atividade de sa Politzia Locale tataresa in s'annu in pessu acabadu. In Tàtari est aumentadu su tantu de sos incidentes istradales ma sun minimados sos mortos. In su duamiza e bintibator sun istados milletrechentoschimbantases sos incidentes rilevados dae sa Politzia Locale de Tàtari, contra a sos milletrechentos-trinta de s'annu innantis. Sos mortos sun istados sete a fronte de sos noe de su duamiza e bintitres. E sa distratzione guidande, belle semper pro neche de su cellulare, sa prima cajone de custos incidentes. Custos sos datos chi s'acatan in su bilànciu de sa Politzia Locale chi at bocadu a pizu sas atziones de sos agentes de su cumandu de carrera Carlo Felice. Ponen in pistichinzu sos incidentes chi pertocan sos pedones, unu tema chi tocat de discùtere pro acatare sas istrategias zustas de interventu. Su porcheddu, una de sas ispecialidades tìpicas de Sardigna, diat pòdere àere unu marcu IGP in su benidore. Unu passu importante pro s'amparu de custa licanzia chin s'inditu geogràficu l'ant fatu in Macumele chin sa nàschida de su comitadu promotore chi at a dèpere arribbare in antis a costituire unu cussòrtziu e a pustis su marcu IGP pro certificare su produtu sardu. Unu percursu cumintzadu dae Coldiretti Sardegna chi, pro mèdiu de unu protzessu cumpartiu, in custos meses at postu paris totu sa filiera pro afinare su disciplinare e pònnere sas fundamentas pro su porcheddu IGP. S'idea de fàghere un'IGP pro su porcheddu est de su duamiza e dechenoe, chin sa proposta de Coldiretti Sardigna de aviare unu percursu pro àere una filiera e unu comitadu promotore prontos a commercializare sa peta 'e porcu a s'acabu de su divieto de s'Unione Europea pro neche de sa pesta suina africana. Como est pretzisu a dare una tutela prus ampra a su porcheddu, evitande chi su cussumidore manichet peta chi arribat dae fora bèndia pro èssere sarda. Su presidente de su comitadu est Giorgio Demurtas. In su disciplinare, intre sas àteras cosas, si previdit chi su porcheddu IGP depat èssere naschiu e pàschiu in Sardigna. A su percursu at picadu parte fintzas su comitadu iscientìficu coordinadu dae Alessandro Mazzette. Sa pinnica isseperada pro Tàtari est galu unu problema, sos datos chi at publicadu sa Regione ponent in craru chi sa Sardigna est una de sas regiones prus virtudosas in custu campu. Petzi sa tzitade turritana est a còdias, no est arribbada mancu a sa percentuale mìnima de su sessantachimbe pro chentu pro sa pinnica de s'arga, firmandesi a su sessanta pro chentu. Sa Regione previdit santziones pro cussos comunes chi no arribbant a su tantu mìnimu de pinnica isseperada e pro cussu s'amministratzione comunale at postu in atu misuras prus rìghidas intradas in vigèntzia dae prima die de jannàriu. Pro mezorare però serbit s'azudu de totu sa citadinàntzia chi depet cumprèndere s'importàntzia de seperare s'arga comente si tocat. Sunu sas paràgulas de Sarvadore Satta dae su romanzu Il giorno del giudizio a acumpanzare chie intrat a su bichinau anticu de Seuna, bardiau dae sos duos santuàrios de sas Gràssias, su modernu e cussu de su Seschentos chin su rosone suo in colore rosa. Seuna chin Santu Predu rapresentat sa memòria istòrica de sa tzitade, bisitau dae chie si siat chi arribet a Nùgoro e cherjat fagher parte de cussa atmosfera contada in sos romanzos de Grassia Deledda e in sos iscritos de Sarvadore Satta. E b'est peri sa domo de Gonario Pinna, intelletuale e abocau famau de Nùgoro, autore de un'antologia chi collit su menzus de sa poesia nugoresa. Unu bichinau chi at mantesu sas traditziones e chi gràssias a sos residentes las mandat a dae innantis. Una prenda mera e sìnchera, ube oje si podent bier muros imbrataos, màchinas in totube, domos dirrutas e caminos brutos. Essinde dae sos gurutos impredaos chi inghìriant sa cresiedda de sas Gràssias betza, si che perdet deretu s'ammaju de su passau, mentovau dae una janna chi cheret èssere medievale, fravicada però in tempos modernos, pro torrare a oje chin sos caminos iscussertos, domos abbandonadas e postègios sena règula. E puru galu oje a Nùgoro la mutin s'Atene sarda, pàtria de poetas, iscultores, artistas e grandu giuristas, chi atirat pro sa bellesa de su paesàgiu, chin su Monte Ortobene e Badde Manna, pro s'oferta culturale de primore, dae su Museu Etnogràficu a su MAM, dae su Museu Deleddianu a su 'e sa Ceràmica. Mancat però su contipizu pro su chi diat poder esser su benidore de sa tzitade, est a narrer sa cultura, ma sena una ghia polìtica est peleande pro mantenner su passu de sos àteros capoluogos sardos. Unu caminu galu a asfaltare a pustis de belle barant'annos, chi s'acatat in sa zona commerciale de Nùgoro, trabicada cada die de unu pore de mezos, ca serbit a sos residentes e a sos esercìtzios commerciales, ma fintzas a illepiare su tràficu de arburada Resistèntzia e a incurtziare su percursu intre sas rotatòrias de carrera San Giovanni Bosco e Badu 'e Carros. Ma colande in carrera Gronchi, custa, sa carrera ch'amus mentovau, est una pelea pro sos mezos pro neche de fossos e pischinas, custu in iberru, in istiu imbetzes est su prùghere chi dat prus irfadu. Como sos residentes e sos esercentes pedin a su Comune de Nùgoro ite si podet fagher pro isòrbere sa chistione. De medas annos su caminu est interessau dae unu contentziosu intre Comune e meres privaos, chi impedit de mezorare sa situatzione, chi interessat fintzas àteros tretos in s'àrea mentovada. Carrera Gronchi, in prus, est una secunda intrada pro andare a su Cumandu Provinciale de sos Pompieris chi in cussu tretu an s'intrada sicundària. Como in Nùgoro mancat s'amministratzione polìtica, ma sos residentes pedin de ischire de chie est sa pertinèntzia e si est de privados cherent ischire si si podet asfaltare a su mancu pro poder colare in gràssia 'e Deus in cussu tretu chi est dae bint'annos chi no est prus periferia. Su Casteddu s'est ammaniande pro sa partida de sàpadu in San Siro chin su Milan, chircande de recuperare a Luvumbo e Mina, chi eris in Asseminello an fatu un'allenamentu personalizadu. E su mercadu in s'ìnteri est in mudamentu. Posta a banda sa chistione de su portieri, chin s'arribu de Elia Caprile a su postu de Scuffet, si depet pessare a s'atacu. Fintzas a una paja 'e dies faghet si pessabat a sa possibilidade de unu càmbiu intre Gianluca Lapadula e Matteo Brunori de su Palermo, ma s'arribu de su diretore isportivu de sos sicilianos Carlo Osti at mudadu sas cosas proponende-li sa fasca de capitanu chi isse at atzetadu. Ma su diretore de su Casteddu, Nereo Brunori, non s'est iscunnortadu e est sichinde a chircare. Unu nùmene est cussu de Fabio Borini, prontu a lassare sa Sampdoria semper in càmbiu chin Lapadula. E pròpriu sa chistione Lapadula est sa prus cumplessa, s'atacante italo-peruvianu est ligadu dae unu ingàgiu artu meda e dae sa volontade de rispetare su cuntratu chi iscadit in làmpadas. Chin su traballu in campu e sas chistiones de su mercadu, su Casteddu però si cheret impinnare a sichire bene su campionadu. Su presente est su Milan, ma su benidore rechedet issèperos bene fatos pro garantire crèschida e resurtados.